nuits du désert. Lorsqu'un homme a tracé durant son court passage, au milieu des humains quelque profond sillage, si l'œuvre de ses mains ne meurt pas avec lui, au jour qu'il doit descendre en la profonde nuit, une invisible main pose sur son tombeau, avec un trait de flamme, un mystérieux sceau. Chaque fois alors, quand l'auront entraîné, dessus sa tombe auront passé 50 années. Lorsque viendra minuit, les cieux s'entr'ouvriront. Dans son rapide vol traversant l'horizon, un ange messager d'étoiles scintillantes, qui baise son front pur de leur clarté tremblante, traversera les airs, céleste ambassadeur. Là-bas, dans une immense et sombre profondeur, la terre, point perdu, rayonnante étincelle, s'abandonne au sommeil jusqu'à l'aube nouvelle. C'est là que descend l'ange et qu'il s'arrête enfin. Sur chacun des tombeaux marqués du sceau divin scintille une lueur, et l'ange sur leurs pierres se penche doucement, guidé par la lumière, et frappe de sa main 3 coups sur chacun d'eux. L'on entend alors un bruit mystérieux. Oh, vous qui sommeillez dans cette terre humide, c'est votre tour, debout, car dans leur vol rapide, 10 lustres de nouveau sont passés sur vos fronts. Dit l'ange s'envolant vers d'autres lieux profonds, il dorme d'autres morts et que sa voix puissante ranime tout à coup jusqu'à l'aube naissante. Les fantômes alors sortent de leurs tombeaux et prenant leur linceul humide pour manteau, de leurs bras affaiblis ils repoussent la pierre qui ferme à tous les yeux leur crypte mortuaire et s'en vont frissonnant au baiser des zéphyrs qui passent sur leur front plein de tristes soupirs. C'est alors qu'en nos bois, en nos forêts ombreuses, on entend s'élever des plaintes amoureuses, lorsque le rossignol égrène lentement dans le ruisseau qui fuit les perles de son chant. Mais qu'importe pour ceux qui s'en vont à cette heure, l'amour, le bois ombreux, le rossignol qui pleure, à leur esprit glacé ne rappelle plus rien. Sombres, ils suivent leur chemin aérien, passant dessus les mers, franchissant les montagnes, et lorsqu'ils vont planant au-dessus des campagnes, le laboureur lassé des fatigues du jour croit entendre passer d'un vol pesant et lourd quelque oiseau gigantesque à la noire envergure. Et de son bras tremblant, il voile sa figure jusqu'à ce que le bruit dans l'horizon lointain ait cessé de vibrer. Ils arrivent enfin au but où Dieu les mène, au pied des pyramides, et tombent à genoux sur les sables humides. Au fond du ciel brûlant de céleste éclat, ils sentent Dieu parler et l'adorent tout bas. Puis grave, s'asseyant dans le désert immense, le regard ébloui contemple en silence la sereine grandeur du ciel étincelant, où la lune a posé sa couronne d'argent. Et ses pâles rayons baisent la silhouette de quelques pyramides énormes dans le faîte, semblent se perdre au fond des mondes étoilés. Témoin sombre et muet des siècles écoulés, que n'a-t-elle pas vu dans ces milliers d'années? Combien d'êtres humains, de têtes couronnées, sont venus sous son ombre respirer l'air du soir? Le puissant pharaon au teint sombre, à l'œil noir, dans son dernier repos l'avait déjà choisi. Et 4 fois 1000 ans dans leur marche suivie ont passé depuis lors sur son front indompté, sans que le temps jaloux de temps d'antiquité ait pu des coups tranchants de sa faux meurtrière parvenir à briser la puissante barrière qu'a placée autour d'elle une invisible main. Telle qu'elle fut hier, elle sera demain. Et lorsque tout s'agite, elle seule tranquille, au grand ciel d'Orient souriant immobile, et jusqu'en l'infini plongeant son front géant, semble dire orgueilleuse: est-il donc un néant?